¿Qué tal mis amigos? Bienvenidos a un video más. Hoy es sábado hoy es sábado 7 de octubre del año 2023 y nos encontramos aquí en la Ciudad de México con un reporte meteorológico de fin de semana. ¿Por qué de fin de semana? Porque hay información importante. Tenemos al Frente Frío número 4 que va a estar recorriendo todo el Golfo de México, va a estar bajando por aquí, así, generando lluvias, interpolando con sistemas de baja presión, principalmente en Puebla, Oaxaca, en Veracruz, en Guerrero, en Tabasco, generando muchas lluvias para la tarde de hoy sábado 7 de octubre del año 2023. Pues tenemos muchas lluvias aquí. También tenemos un sistema de baja presión que va a recorrer toda la franja occidental del país con lluvias, con lluvias en Tepic, con lluvias en Michoacán, en Jalisco. Y aquí tenemos rápidamente lo que viene siendo el fenómeno meteorológico Lidia, que es la tormenta tropical, que cambió su dirección, cambió su trayectoria, que iba con trayectoria noroeste, ahora va con trayectoria noreste. ¿Por qué? Porque se encontró con una corriente de aire frío e hizo cambiar su dirección y dio un giro. Aquí vemos el giro que dio y va a estar ingresando principalmente por Tepic, entrando por toda la zona, por todo el norte del país, acá por Tamaulipas, por Monterrey va a estar afectando también el frente frío, la tormenta tropical Lidia, perdón, aquí va a estar impactando y cambiando. Puede también entrar e impactar aquí el sur de Baja California. ¿Y qué más? Baja California y Sonora. Aquí también tenemos afectación por el fenómeno meteorológico de las últimas tormentas tropicales. Recordemos que ya en esta temporada de cambios de las últimas ondas tropicales con los primeros frentes fríos, suelen interactuar estos fenómenos meteorológicos y suelen causar trayectorias erráticas en las ondas tropicales y tormentas tropicales. Y este fue el mismo ejemplo que viene hacia el noroeste y cambia hacia el noreste. Aquí lo vemos, van a estar el sistema de huracanes de los Estados Unidos, Centro Nacional de Huracanes, que se encuentra en Miami, va a estar monitoreando y va a estar generando información en las próximas horas. ¿Qué va a pasar con si se va a porque puede convertirse en huracán con categoría 1? Aquí vemos cómo cambia la trayectoria, cómo pega principalmente por el sur de Jalisco y Tepic, una tormenta tropical que cambió su trayectoria y va a estar impactando. Esta es su zona de impacto y con todo hacia el norte con cambios meteorológicos pues muy importantes a partir de estos días. Ya estamos ahora sí sintiendo el otoño. Ahora sí va pues ahora sí, recordemos que el planeta Tierra hace un giro de 23 grados entre el verano y el invierno. Hay un movimiento, pues ya está girando y ahora sí, pues se va a sentir el frío, ya se siente el otoño después de tanto calor que hizo. Ahora sí va a estar sintiéndose el friecito y ya terminando las últimas ondas tropicales y ya con los sistemas de frente frío que van a empezar a descender, como el número 4 que ya descendió y ya se extendió por todo el Golfo de México. Y pues aquí tenemos, ¿qué más tenemos? Aquí en nuestro gráfico vamos a ver lo que dice, ¿qué dice en el Valle de México? Por aquí va a aparecer, aquí el Valle de México, Ciudad de México, Estado de México, Toluca con una máxima de 17 grados, muy fresco Toluca. Le mandamos un saludo a la familia Toluca que viven por allá. Aquí tenemos pues Toluca 17 grados con intervalos de chubascos. Ciudad de México con una máxima de 20, amaneciendo a 15 grados, muy fresca la Ciudad de México, con cielos pues nublados a 8,000 pies de altura. Pues recordemos que son como 8,000 pies, son como 500, 600 metros, las nubes están bajitas, pues muy nublado, también muy nublado aquí tenemos Valle de Bravo con lluvias, intervalos de lluvia en el Estado de México, lluvia también aquí en la Ciudad de México a partir de si son ahorita las 2 de la tarde, como por a las 5 de la tarde se esperan unas lluvias intervalos, pero el cielo muy nublado, ¿sale? ¿Qué más tenemos? Vamos a despedirnos. Recordemos que queremos comentar este video que se dio el pasado miércoles en Estados Unidos. Quiero que lo vean, quiero compartírselos. De hecho, lo comentamos en mis redes sociales. ¿De qué se trata? Es un avión Boeing 757 serie 200 que hizo un aterrizaje, que salía de Chattanooga, Tennessee, despega y tiene un fallo en los sistemas hidráulicos. Los pilotos reportan los daños, el fallo en el sistema hidráulico, en el tren de aterrizaje principalmente, y decidieron cancelar su ascenso a 5,000 pies y volver al aeropuerto de Tennessee y realizaron un aterrizaje de emergencia. Aquí lo tenemos, aquí lo vemos.
Aquí, no. Esperen, porque se está perdiendo aquí. Ahí está. Aquí lo vemos como el tren del tren izquierdo, el tren trasero izquierdo no baja. Escuchamos cómo raspa pues la estructura del avión con la pista. Rápidamente, este fue un avión 757-200 de la empresa FedEx de paquetería, un avión carguero que únicamente venían piloto, copiloto y un asistente de vuelo. Los pilotos deciden regresar y hacer el aterrizaje de emergencia, recordando que estos aviones Boeing 757 pues son aviones ya viejos, son aviones que cuentan ya con un historial de vuelo como de unos 10,000 ciclos de vuelos por lo menos. Estamos hablando de más o menos como de 40 años de servicio, que son aviones que se mantuvieron muchos años con uso de pasajeros, y al pasar del tiempo, empresas como FedEx, empresas como DHL, toman los aviones, los compran muy baratos, les quitan los asientos, los acondicionan para volver los aviones cargueros, y pues el problema está de que ya tienen mucho tiempo de uso, ya a veces las refacciones para las piezas de recambio, a veces ya no hay las refacciones. A veces ya las bitácoras de mantenimiento ya están caducadas, a veces los procedimientos ya pues no son tan puntuales, y recordemos que el sistema, el tren de aterrizaje de un avión comercial utiliza esa base de sistemas hidráulicos. Los sistemas hidráulicos requieren mucho mantenimiento, y hay veces que pues los mantenimientos no se hacen de manera puntual y ya no hay las piezas, y pues hay partes que se tienen que mover a través de bombas hidráulicas, a través de mecanismos, a través de gravedad, porque el tren de aterrizaje es muy pesado, y a veces pues se atora. A veces suele pasar que quieren bajar y ya se atoró porque falló la bomba, o porque ya le faltó sistema de lubricación, o por X motivo. A veces los trenes de aterrizaje ya no bajan, ya por mantenimiento, ya por exceso de uso de los aviones, pues suele pasar este tipo de fallas. Y pues afortunadamente los pilotos realizaron unos protocolos muy buenos. Felicitaciones, no pasó mayores. Los tres piloto, copiloto y asistente de vuelo se reportaron sin heridas, y pues qué bueno que tuvieron un buen actuar. Y pues suele pasar los trenes de aterrizaje a veces suelen fallar, y más cuando son aviones que ya tienen más de 40 años volando. Recordemos que Boeing 757 fue uno del modelo de avión que impactó las Torres Gemelas. El avión 757 y el avión 767 fueron sustituidos actualmente por el Boeing 777 y por el Boeing 787 Dreamliner, que son aviones increíbles y que son aviones que son muy buenos, que precisamente el presidente Trump en estos días hablaba del Boeing 757, de este tipo de avión, diciendo que el Boeing 737 MAX, pues a lo mejor no hubiera sido tan bueno actualizarlo, y que él hubiera preferido el Boeing 757 darle una actualización, un recambio al avión, puesto que fue un avión precioso, es un avión divino. Es un avión que a mí me encanta, que voló durante muchos años, Boeing 757, que recordemos que en México contábamos con un Boeing 757 como avión presidencial. El avión presidencial anterior al que vendieron, que tuvieron la desfachatez de vender el avión y de rematarlo y de malbaratarlo. El avión anterior presidencial era un Boeing 757. Fue un avión bárbaro, un avión con un rendimiento excelente, un avión muy versátil, un avión con buen alcance, con buena economía de combustible, un avión muy versátil que marcó historia, y que a mi parecer yo le daría la razón al presidente Trump. Ese avión debió haber sido actualizado, ese avión debió haber sido regenerado y remodificado como el Boeing 737, que lo volvieron 737 MAX. A lo mejor hubieran vuelto también el Boeing 757 MAX y seguido volando, porque era un avión muy bonito, un avión más larguito, más estilizado, muy bonito avión, que volaba. Me parece que su autonomía rebasaba los 10,000 kilómetros, un avión bimotor muy bueno, y que siempre pues va a marcar. Hay muchos Boeing 757 volando aún, pero sí debió haber sido también actualizado como el 737, que la nueva generación lo llamaron 737 MAX. A lo mejor también 757 MAX hubiese sido bueno, en mi parecer. Sale, cuídense mucho y tengan un excelente fin de semana. Ya nos hicimos un poquito largos, pero pues queremos dar pues un poco de información meteorológica,
Y recordar que estaremos monitoreando el fenómeno de la tormenta Lidia, que va a estar cambiando de trayectoria, que va a estar impactando pues, por la mañana de mañana, domingo 8 de octubre, estaremos pues emitiendo información. Cualquier cosa, no se pierdan mis redes sociales. Mis redes sociales estoy en Twitter como Capitán Almeida Clima, estoy en Facebook como Edgar Díaz y estoy en Instagram como Capitán Almeida Clima. Ahí estaremos mandando la actualización, y si llega a surgir algo importante, pues sigan mis redes sociales, y si no, estaremos también compartiendo un video aquí a través de mi canal de YouTube. Dale like, suscríbete, y pues muchas gracias por ver un video más. Muchas gracias, cuídate, que tengas excelente fin de semana. Bye bye.